Anō, nā tata nei i karahuihui ai ētahi o ngā manu tātaki hou o te reo ki Tūranganui-a-Kiwa mō te wānanga e kīia nei ko APRA AMCOS Matakīrea Song Hubs. He kaupapa tēnei e aro nui ana ki te whakatupu ake i te reanga hou o ngā tohunga reo Māori i roto i te ao waiata. Me te aha, ka noho tahi rātou ko ngā ringa toi ki te tito ki te waihanga, otirā ki te whakawhanake hoki i ngā waiata Māori taketake. I tae atu a Rāhia Timutimu o Taioro News ki te whakarongo ki ēnei manu waitī, anei tāna pūrongo. Then do you wanna say. Ko te noho tahi, te kōrero tahi, me te tuari whakaaro ngā mahi hei whakarite waiata reo Māori hou. Koinei te wānanga matakīria Song Hubs a APRA, E whakakotahi ana i ngā mātanga reo Māori me ngā kaiwaiata hei whakawhanake i te ao waiata reo Māori mō ngā tau tītoki. Ka nui te harikoa o te ngākau ki te kite i ngā māhuri tōtara i roto i te ao puoro, ao waiata Māori e pihi mai ana, i te mea ko te ao puoro, ko te ao waiata he kūaha, he matapihi anō hoki ki te ao Māori. Kāre anō au kia mahi tahi e taha i a ia, engari i tino hīkaka au, i rongo au i tana hīkaka. Tū ai ēnei momo wānanga ki ngā tāone nui puta noa i te motu, engari i tōia mai ai ngā mātanga reo me ngā kaiwaiata ki Te Tai Rāwhiti. Ko aua kaiwaiata rā ko Zen Taj, he pēne tuakana teina, Ko Arihia Cassidy rātou ko tētahi kaiwaiata nō konei nō Te Tai Rāwhiti, ko Kaia Hills. Harikoa katoa au ki te tae mai ki te tautoko i te kaupapa nei, koinei taku wā tuatahi kua uru atu au ki roto i ēnei mahi, me te noho tahi ki ngā mātanga reo, me, waimarie rawa atu. E rongo ana i te hōnore nui kia tae mai, ā, kia piri tahi ki tēnei kaupapa tino whakahirahira, ā, me te mea anō, ā, ia, o ērā, o ērā kaiako, o ērā matatau, ā, mātanga reo kua whakapiri mai ki tēnei kaupapa hei piki ake te, te, te kounga o, o, o te reo waiata. Atu i te tito waiata, i rongo hoki rātou i te kakara o ngā mahi i tēnei momo ao. Hiahia au te, te mahi i ētahi um, waiata, waiata Māori, waiata Pākehā, uh, ki te whakawhanake, um, whakawhanake i taku wāhanga auaha i roto i ēnei mahi. Ko te whāinga pea, um, kia tutuki i tētahi waiata reo Māori, um, kia rīkoata, Tērā pea kāre i tēnei wiki nei engari kia tutuki he waiata ā mātou katoa, kātahi kia rīkoata kia puta atu ki te hunga, koira te te whāinga. Me te manako nui a tōna wā, rongo ai tātou katoa i ngā hua i puta i ngā rangi whakatā nei ki ngā reo irirangi puta noa i te motu. Rāhia Tumutumu, Taioro.